warahmatullahi wabarakatuh. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول حي على حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الذي خلق الزمن فخص بعد الشهور والأيام وليالي بمزايا والفضائل يعظم بها الأجر والحسنات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Fa ya ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bi taqwallah la'allakum tuflihun wa la'allakum turhamun. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين. Sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, khatib berwasiat utamanya untuk pribadi khatib sendiri maupun kepada kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hendaklah kita berusaha senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah dengan menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah, dan mudah-mudahan kita semua termasuk hamba-hamba Allah yang bertakwa. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bersyukur kita dengan mengucapkan kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Bersalawat kita kepada baginda Rasul dengan mengucapkan kalimat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Di dalam Al-Qur'an Allah berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan hendaklah setiap jiwa melihat apa yang akan dia bawa untuk hari esok. Dan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah sungguh sangat maha teliti atas apa-apa yang telah kita kerjakan. Sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah, tidak terasa dalam perputaran waktu, hari ini kita telah memasuki puasa yang ke-23. Ada juga saudara-saudari kita yang ke-24. Itu artinya bisa jadi 6 atau 7 hari lagi puasa Ramadan ini akan selesai dan meninggalkan kita. Mari kita semua bertanya kepada diri kita, hati kita yang terdalam. Setidaknya bertanya 2 hal. Yang pertama, sudah sejauh mana ketakwaan kita kepada Allah meningkat, agar hidup kita sesuai dengan kehendak Allah, bahwa inti tujuan akhir dari berpuasa la'allakum tattaqun, agar kita semua menjadi hamba-hamba Allah yang bertakwa. Takwa di sini dalam artian yang pertama, kita tidak menyekutukan Allah. Lalu dalam artian yang kedua, kita melakukan, mengerjakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah, menghindari dosa-dosa kecil apalagi dosa-dosa besar. Lalu takwa yang ketiga dalam artian kita memalingkan diri kita dari selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di dalam bilangan 23 hari yang telah berlalu, yang saat ini kita lalui, apakah ketakwaan kita meningkat? Rasa takut kita melanggar perintah Allah meningkat? Apakah keimanan kita bertambah? Apakah keyakinan kita kepada kampung akhirat lebih meningkat? Atau justru kita semakin berani kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, lalu melanggar perintah Allah di dalam bulan yang penuh berkah dan ampunan ini? Maka marilah kita bertanya ke diri kita masing-masing, apakah ada peningkatan ketakwaan, keimanan, keyakinan di dalam diri kita,
di dalam tempaan 23 hari bulan Ramadan ini. Lalu yang kedua, marilah kita juga bertanya ke dalam diri kita, apakah amal ibadah kita di dalam bulan Ramadan ini meningkat, baik secara kualitas maupun kuantitas, atau justru menurun karena lelah kita, atau meningkat drastis, tetapi tidak hanya kualitasnya tetapi juga kuantitasnya, maka hanya diri kita masing-masinglah yang dapat menjawabnya, dan malaikat yang mencatatnya, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengetahui. Karena itulah sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah. Jika jawaban dari dua pertanyaan ini belum maksimal, maka biasanya seekor kuda akan memacu kecepatannya lebih tinggi di akhir-akhir detik finish dalam perlombaan. Maka sebentar lagi Ramadan ini akan pergi meninggalkan kita, dan tidak ada yang tahu apakah kelak tahun depan Ramadan akan kembali menghampiri kita, atau kita telah pergi duluan meninggalkan dunia dan kehidupan kita ini. Maka jika jawaban kita masih belum sesuatu jawaban yang memuaskan keimanan kita, maka marilah kita perkuat amal ibadah kita, kita percepat amal langkah kita maksimalkan amal ibadah kita kalahkan malas-malas kita, bergabunglah kita dalam iktikaf. Itulah yang diucapkan oleh baginda Rasul, disampaikan oleh sahabat ketika datang 10 akhir bulan Ramadan. Baginda Rasul mengencangkan ikat pinggangnya untuk beriktikaf di masjid, lalu meninggalkan istri-istri beliau. Sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bulan Ramadan adalah bulan ampunan. Baginda Rasul menyampaikan, raghima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan summan salaha falam yughfar. Sungguh merugi seseorang yang Ramadan datang menghampirinya dalam kehidupannya, lalu Ramadan pergi meninggalkannya, tetapi dia belum diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baginda Rasul menyampaikan, man shoma imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi wa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi. Barang siapa berpuasa di siang hari, menghidupkan malam-malam Ramadan di malam hari semata-mata atas dasar iman, mengharap ridho Allah dan pahala dari Allah, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Maka sidang Jumat jamaah yang dirahmati oleh Allah, minimal selepas bulan Ramadan ini dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Tetapi ulama menjelaskan, dosa-dosa yang diampuni adalah dosa-dosa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dosa-dosa yang kecil, dosa yang kita lakukan di bulan Rajab, di bulan Sya'ban, di bulan akhir, dan bulan-bulan sebelumnya. Tetapi dosa-dosa besar belum lagi terampuni kecuali taubat kita lakukan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi dosa-dosa ke anak cucu Adam belum lagi diampuni sampai kita meminta maaf, meminta ridho, meminta halal kepada yang bersangkutan. Karena itulah di momen akhir bulan Ramadan ini, barang siapa di antara kita yang pernah menyakiti fisik seseorang, memukulnya, melukainya, mintakanlah maaf kepada beliau. Barang siapa yang pernah mengambil harta orang lain, kembalikanlah kepada mereka. Barang siapa yang pernah menyakiti harga diri seseorang, mengejeknya, merendahkannya, menghinanya, maka mintalah rela dan ampun kepada beliau. Bahkan barang siapa yang pernah menghina keimanan, agama seseorang, maka minta maaflah kepada mereka, agar mereka membukakan jalan dosa-dosa kita diampuni. Maka mudah-mudahan ketika selesai bulan Ramadan ini, keimanan kita meningkat, kita menjadi hamba Allah yang bertakwa, lalu betul-betul kita kembali menjadi hamba yang bersih, bersih dari dosa kepada Allah, dan juga bersih dari dosa-dosa kepada anak cucu Adam sesama.
Sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu yang terakhir, baginda Rasul mengingatkan kita, aksarul khotoya ibni Adam fi lisani. Sungguh kebanyakan dosa anak cucu Adam adalah karena perkara lisannya. Karena itulah salah satu makna dari takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah hifdzul lisan, atau menjaga lisan kita. Jagalah lisan kita dari menghina orang, dari mengejek orang, dari menggibah orang. Maka isilah lisan-lisan kita di hari-hari terakhir ini dengan membaca Al-Quran, bertasbih, bertahmid, bertahlil, berselawat kepada baginda Rasul, dan jangan lupa berdoa meminta apapun yang kita perlukan dalam kehidupan ini. Mudah-mudahan kita selesai bulan Ramadan kelak betul-betul menjadi hamba Allah yang bertakwa. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إن الله هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وأن كل الصحابة رسول الله أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا أيها الحاضرون أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى واعلموا أن الله قال في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر أجرا والله يعلم ما تصنعون أقيم الصلاة